Bonsoir. Le poème que j'ai décidé de vous lire ce soir est écrit par Nazek El Malaika. Alors, qui était cette poétesse ? C'était une femme de lettres arabe, née en 1923 en Irak. Elle a milité pour une liberté dans l'écriture des poèmes. Elle s'est affranchie des normes classiques et a renouvelé la poésie arabe. Elle reste aujourd'hui considérée comme une légende dont l'éclat saura fasciner et influencer la poésie contemporaine. Deviens furieux. Je t'aime ainsi, dans une révolution enflammée. J'exècre le sommeil du feu en toi, sois ardenté, sois la veine de la flamme qui toujours crie, deviens furieux, ton âme est au bout de mourir, oublie le silence où se perd l'ouragan de ta vie. Je connais la cendre, sois le feu qui ne veut s'amoindrir, sois la flamme aspiratrice de mes écrits, deviens furieux, plus de politesse, je hais les polis. Le feu est légitime, change le cours de tes années, je ne veux plus de respect à son visage appliqué, j'ai crié vive la flamme de la nostalgie. Deviens furieux au silence offensant, je hais ceux qui, l'ayant vu, s'en vont se taisant. La patience, c'est la vertu des morts, dans le froid du sépulcre où les larves dévorent, y dorment, et nous avons donné à la vie sa chaleur, nous avons exalté de sa joue la douceur. Je ne t'aime pas prêcheur, mais poète, au souffle inquiet, chantant bien qu'assoiffé, à la veine embrasant. Je t'aime en cri du tourbillon qui s'en va s'éloignant, bouche qui de la flamme brisa la glace détestée. Je suis l'embrasement et la nostalgie, je hais les vivants qui n'ont plus de vie. Fronce tes sourcils, arrête de rire, je veux que tu grondes toutes les heures. L'épanouissement étant froid et chaleur, n'est pas un printemps ne sachant mourir. Sois une bosse qui est insatiable, l'existence meurt et tu es la tempête redoutable, fou rire et pleurs brûlants, calme d'un sein et sentiment violent, j'aime la soif du volcan en toi à l'explosion et le manque de la nuit à la rencontre du jour et le feu du fleuve coulant dans la révolution, sois un feu dont la flamme ignorera l'amour. Sois donc furieux face à la mort exécrée. L'ennui m'accable en voyant tout les trépasser. اغضب. أحبك غاضبا متمردا في ثورة مشبوبة وتمزق. أبغضت نوم النار فيك فكن لظى، كن عرق شوق صارخ متحرق. اغضب. تكاد تموت روحك، لا تكن صمتا أضيع عنده إعصاري، حسبي رماد الناس، كن أنت اللظى، كن حرقة الإبداع في أشعاري. اغضب. كفاك وداعة، أنا لا أحب الواجعين، النار شرعي لا الجمود ولا مهادنة السنين، إني ضجرت من الوقار ووجه الجاهم الرصين، وصرخت لا كان الرماد وعاش لظى الحنين. اغضب على الصمت المهين، أنا لا أحب الساكنين، إني أحبك نابضا متحركا كالطفل، كالريح العنيفة كالقدر، عطشان للمجد العظيم فلا شذا يروي رؤاك الظامئات ولا زهر. الصبر تلك فضيلة الأموات في برد المقابر، تحت حكم الدود رقدوا وأعطينا الحياة حرارة نشوى وحرقة أعين وخدود.
أنا لا أحبك واعظا بل شاعرا قلق النشيد تجدو ولو غطشان دام الحلق محترق الوريد. أنا أحبك الصرخة الإعصار في الأفق المديد وفمن تصبغ اللهيب فبات يحتقر الجليد. إني التحرق والحنين أنا لا أطيق الراكدين. قطب سئمتك ضاحكا إن الربا برد ودفء لا ربيع خالد. العبقرية يا فتايا كئيبة والضاحكون رواسب وزوائد. إني أحبك غصة لا ترتوي يفنى الأشهد وأنت روح عاصف ضاحك جنوني ودمع محرق وهدوء قديس وحس جارف. إني أحب تعطش البركان فيك إلى انفجار وتشوق الليل العميق إلى ملاقاة النهار وتحرق النبع السخي إلى معانقة الجرار. إني أريدك نهر نار ما لجته قرار فاغضب على الموت اللعين. إني مللت الميتين.